Na panguraton na paonom, di hamu saut sipanganon, dialusi sungkun pusok. Dung dialusi sungkun pusok, laho mangido hata. Jadi molo tongtong hinamaan sungkun pusok, molo hata na pasahat hata na uli, angka pasupasu tu hamu raja suhut nami, nang singkop ma disi pinampangmanta, sipareatan songon i ma tu hamu. Songon i ma tu hamu. Tarida ma hona na gonjang. Molo nunga tu hamu angka hulahula, baru siroha ma hamu, molo songon pangidoan nami sian hamu sipareatan. Boru Parengatan kata i, boru Parengatan molo. Tonggo molo dohonon hami. Jadi, tu hulahula, molo songon pangidoan nami sian hamu raja Parengatan. Alai tonggo hamu sungkunon nami. Boha hulahula, pangidoan nami sian hamu opat ma na sian hamu on. Siopatopat i, ima hulahula Parsian, bona ni ari, tulang bona, dohot tulang tobu. Alai molo tung pe parbue gondang, partulang tobu, ba, boi ma dianggo hasuhuton, baru siroha ma hasuhuton. Tumbahen, manutup hula talloi, pinasahat ma tu hulahula ni ari. Gabe, gabe, gabe. Asal ni ma dia orang Israel, songon hata Parengatan, boha ni hamu hulahula. Songon dia pangurupion muna di hata sian hami dison, ba, tongtong ma di denggan boto ni hami angka raja Parengatan. Mandok mauliate tu Amanta Debata, ala tongtong dope dilehon di hita hahipason, las ni roha, dame sahat tu tingki on. Laos songon i ma dohonon nami tu hamuna saluhutna amanta raja inanta soripada, tarlumobi ma di hamuna si raja ni hulahula nami. Molo pe dung songon i angka amang angka inang, sipanganon na boi tarupatupa hami di tingki on, ndang tois, ndang holit nami, tois pe ndang hupangke hami maradophon hamuna si raja ni hulahula nami, amanta raja inanta soripada. Tung i dope na boi tarupatupa hami di tingki on. Martangiang ma hamu amang raja inang soripada tu Amanta Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on, di angka ulaon na haroan marsiharoanan, boi umdenggan, umsabe sian on ramangramanganhon sipanganon i. Antong dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa sitintin ma siompar, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon na hupatupa hami angka amang raja inang soripada, godang ma pinasuna-pinasuna, horas jala hot roha ma hamuna na manganhon, tung hipasna ma hami bona ni hasuhuton na pasahat tu pudina. Mauliate ma di hamuna bona ni suhut nami. Olo ma, i ma tarima di so i sipanganonmuna na husahat tu hami. Raja nami, tung mansai las do roha nami. Di las ni roha nami, dohonon nami do, di angka inanta na tanda na guru na mula. Tung butur do hami manganhon i be sipailohon. Lohot ma panggabean, lohot ma parhorasan tu hamu da tutu. Jala di angka amanami na malo mansai. Tung tangkas do dipatulak hamuna hamaloonmuna na mansai. Tung sadia do hami manganhon juhut simarmangiang dohot manjalo teker i ma sian Serang Hata i. Alani i raja nami, martangiang ma hami tu Tuhanta pardenggan basa i. Tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta ma tutu. I ma tutu raja nami. Lobi ma na niganjuna di balian, sinupapanamuna di huta. Horas ma hamu saluhutna angka amanami, bona nami na pasahat tu sipanganon i, na patupahon. Asa dohonon nami ma tutu songon hata situatua. Tangkas ma nidok raja i. Bona na halto ma na niagatan di toru ni hurian. Horas ma hamuna suhut nami na pasahat tu sipanganon i. Songon i ma hami na manjalo. Boi do amang. Ima tutu. Olo, so boi damang, damang ma. Molo hita hulahula na marhorang tubu, selama sainta, ima sasungkun pusok dohot angka raja parengatan, pinasahat tu raja parengatan. Gabe, molo na saut-saut na umburu na umburu. Jadi, sekarang antara mana be saut-saut tangan na umburu ta, hulala pasahat ma tu hulahula. Songon dia apa tu? Molo sian hami Nababan, sada situasi ma hita, i ma sian hami hulahula Nababan. Nai pe hupasahat tu hahanami. Di parsiap dia, di parjolo. Sana pinangandean, sahat tu hami hulahula na dos rohanami. Tung sada pe songon sipanganon na pinasahat ni na hualusi hami. Las ma roha ni badanta, las roha ni tombunta. Jadi mangkatai ma hita amangboru. Olo ma tulang. Jadi dison sipanganon na pinasahat muna, tanda do na parut na ula angka namboru nami, angka iboto nami. Butung do hami mangantusi intas parbohot dohot indahan las. Lohot ma panggabean di hamuna, jala las ma rohamuna tu Tuhan. Songon i angka amangboru nami, angka bere nami. Tanda do na laho mansari hamu. Tung butung do hami mangantusi intas parbohot nangkin dohot indahan las dohot na binahenmuna. I ma lompat sian na marmiak-miak dohot manjalo galang hami sian boru bere nami. I ma na manjalo tulang tombuk hami dohot jambar hulahula. I ma sian Sirang Tanduk. Dipasu-pasu Tuhan ma angka na niulamuna di bagian nang di huta. Dohot sidung angka na pinahan. Horas angka na hamuna na di huta, horas dohot angka na di pangarantoan. Jadi annon las ni roha nami dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Asa bagot na marhalto ma na nialatan di robean. Horas ma hami angka hulahula muna na manganhon. Tu gandana ma di hamu pamoruon nami na mangalean. Boti ma. Emma tutu. Olo ma amang. Sai binunga tangkas tu parsisautan, sai gandana, sai horas. Jadi mani ite do tu baulanta. Ite ni nunga niabutuhon. Jadi nunga nialas ni hamampon. Jambari nunga nialashon. Alani dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nanukna. Tung tangkas ma amanami sian i ma boa-boa. Boti ma da amang. Mauliate ma di raja i. Tangkas ninna uju Purba, tangkas anak uju Angkola. Di na tangkas raja i manungkun, tangkas ma hami antong bona ni na suhuton marboa-boa. Raja nami, anggi doli, di ari naung salpu i, malus ma bunga-bunga sian tangan ni damang, i ma Ompu Herti Doli. Jelas di ari sadari on, tataruhon ma ibana tu inganan parsatongkinan i, i ma tuha-tuha ni hau na margota, na marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mamartar tu lambung. Jala las di ari sadari on ma hupasahat hami galang ni natua-tua i songon adat saut-sautna. Asa martangiang do hamu raja nami tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni natua-tua nami i. Asa tubuan anak ma antong na so tubuan anak, tubuan boru ma antong na so tubuan boru, dapotan rongkap ma na so dapotan rongkap. Asa dapot karejo angka na mangalului parkarejoan, tu dipur magodang angka na dakdanak, tu bisukna angka na marsikola. Jadi manungkun pe hamuna raja nami, i ma hatana, jala i ma boana, boti ma. I ma ompunta, amanta, Ompu Herti Doli, naung marujung ngolu jala nunga tangkas tataruhon ibana tu inganan paribangan parsatongkinan i, tu doni na jumbo. I ma tu hau panuanan na margota, na marurat tu toru, marbulung tu ginjang, tangkas ma martar tu lambung. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Dalan ma tutu martangiang tu Tuhan Debata di basa i. Tu joloan na riap dipaspas Tuhan ma tutu. Dapot ma angka na marsipangulan tu joloan. Emma tutu raja nami. Asa timbo ma di hamuna barita gabe, timbo barita horas. Jala tongtong ma tutu marurat raja muna di atas ma. Emma tutu. Mamarpar nang di hatoropan. Marbulung ma di saluhutna angka na niulan tanganmuna. Asa tongtong hamu marlas ni roha tu joloan na ro. Asa dapot tutu na tapangido tu Tuhan Debata i. Songon na buni nangkin songon riwayat hidup ni amanta i nangkaningan. Jumpang ma tutu. Tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru ma na so tubuan boru. Dapot rongkap ma na so dapotan rongkap tu joloan ni ari on. Asa sungkun-sungkun ma boru ma angka na mendek. Tu balona angka tu na marsikola. Ganjang ma angka umur nami, saluhutna angka amanami dohot inanami. Ima tutu. Asa tongtong jumpang angka na marnini marnono tu joloan ni ari on. Songon i ma songon hata na uli angka na denggan tu sahat nami. Ompu amang na, amang songon silipat gabe silipat horas ma. Tangkas ma didok raja i. Asa bintang ma mair na rumiris angka lombu las borok di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Tuhanta tutu di dolok di pudian amanta i. Tubu ma daging hamu anak na riris. Boru dua torop donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu lubuk bontean. Leleng ma mangolu apala lupa gabean. Emma tutu. Asa ruma ijuk ma i tangkas ma dopakkon ruma gorga. Sai tubu ma hamu anak na bisuk, jala boru na tangkas na maloba. Olo, olo. Olo, apa hata, ben, penas apa? Jadi, hata na sahat di hata itu, horas ma, manandai, horas pangantin di sini nama. Jadi, kata na hita, anak suhut nami. Olo, olo, olo. Yang berisian saut nangkaningan, yang bersipadusan hami, memang hita na marhahamaranggi. Sada pe na manonton, na sian sungkun pusok, dohot pardongan tubu di pardongan. Saut gabe, saut horas ma di hita i angka na marhahamaranggi. Nang sungkun pe, nunga tung tangkas. Jadi, ternyata di apala di ari on, ima marhitehon na jumolo, na tuatua i amanta Ompu Doli, laho tu jolo ni Tuhanta. Siala ni na tapatarang nangkaningan, tu na rap pasapakian i na tu doli i na timbo, panuanan ni hau na margopa, na marurat tu tolu, na marguling tu ginjang. Jala nunga hubege hami nangkaningan di joloan ni amanta i, Ompu Doli i. Na mansai godang dope sipangiangkoronta di adopan ni Tuhan. Ima di abang niba, na tong dope hurang pargabean, asa dihot Tuhan ma di ibana tu ari na mangihut, sitorop ni anak, sitorop ni boru. Langsung i tu abang niba si nomor dua dison, ndang dope mandapot pargabean. Tuhan, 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 ai bagi dison, Tuhan, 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 Tuhan. Tentang begitu hormat kami ya Tuhan. Ini baru bukti pasu-pasu. Dua ayat 8 bagian A. Pasal kau di desa, demi pasal kau nama Tuhan. Logika ini. Sipanggabe, sipanghoras. Ya, seluruh kredit, pasal, mengenai matang gua, ibu di lombu. Tanggo, tanggo, begitu, tanggo bahasa, tanggo, tanggo, tanggo. Di hamuna sian suhut on, di pilihan ni natua-tua i, sai disahaphon Tuhan ma di hamuna leleng mangolu, patoru tu pahompu, jala sai tumangkas ma hamuna sahat ma di hamuna. Emma tutu. Asa hupaboa hami tu hamuna bagaran na di pabara di padua. Di pilihan ni natua-tua i, hamu sian suhut on. Di huta pe hamu marjolo marmara, tung di balian pe sai unang marmatua. Emma tutu. Asa hupaboa hami ma. Asa hami ma aek ni sumur, sangat di kota. Di hamuna sian suhut on. Sai diboan Debata ma di hamu saluhutna siganjang umur, jala sahat sitorop, sitorop di kota. Olo, olo. Olo, kata, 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 pinasahat ma muse. Mana manganti borot mana dia, songon i ma do, mangkatai ma hita tu hamu bona hita. Nuaeng pe di saut ni sipanganon, bagus roha amang, dohot hamu angka ina. Di sisada saut pe, bagi ni ma roha ni hamu bona ni suhut nami. Nang di sungkun pe nga tangkas di pinaihut-ihut amang dohot hamu angka ina. Na mangolu tutu ima Ompu Erti Doli, jala dohot hamu mangolu na timbo, mangolu panianan ni hau na marbota. Tutu na tutu di sude na pangoluan muna i. Di saat partua ma i tarlumobi di hamuna bona nami saluhutna, dohot angka ina nami. Tutu sude angka pangidoan muna i, mangido ma hami na adong borumuna tong di paradaton on, mangido ma tu Tuhan. Di sude na pangidoan muna i sai disungkun Tuhanta. Baik tu angka di hagabeon, tu angka di pangkat, angka di bisuk saluhutna. Dipasahat ma i tu hamuna, hamu bona ni suhut nami, hamu na tinggal hon di Ompu Erti Doli. Jadi hami so mangolu maradapan na adong di paradapanna. Hami pulut ujung di parsita, tiga marga-marga bahen hami na adong boruna, dia marga na mungkin. Na adong di paradapanta, manang keluargana 12 rumah tangga, na hudokkon disi, tujuh on tutu saksihonon nami do songon lae nami on, songon amanta i na jumolo i, molo ro i na tulang nang pola godang hata, saksihonon nami do i, ala bereng-bereng hami di angka di paradapanta. Jadi mungkin di hamu na saluhut na sahusuhut, baik di angka na tinggal on, angka laengku, angka hamu na saluhut, angka na marhorang di rinting di sosudena, mungkin saya di panguruan muda i terlebih di bagian terhadap muda-muda. Mungkin saya di sapa di Tuhan di siala ni songon pangalaho ni laengki, mungkin na denggan di hian, na denggan hian. Alana kurang kurang kata. Alani di pasal. Olo ma lae. Mauliate ma di Tuhanta, nang di hita saluhutna, na binian di hita hahipason, apala di tingki on. Jadi, naung i ma, naung tapaborhat nangkiningan, Ompu Erti Doli, tu paradian parsatongkinan i. Ba, dilehon Tuhan ma di hamuna angka ganjang ni umur, jumpang ma angka na jinalahan. Dilehon Tuhan ma di hamuna angka na pinarsinta ni rohamuna. Songon i, na so tubuan anak dohot tubuan boru, tongtong ma dilehon Tuhanta. Angka na di bagasan parsikolaan, tongtong dilehon Tuhan habisuhon. Di angka na mangalului angka parkarejoan, tongtong dipatudu Tuhan angka dalan ni parngoluan. Dohot na so dapot rongkap, dipatudu Tuhan ma angka sirongkap ni tondina. Songon hata pasupasu ma dohonon nami. Tangkas ma dok lae. Emas Tambatua marlinggoman siborok. Amanta Debata do na martua, luhutna ma hita diparorot. Ima tutu. Mauliate ma tutu. Jadi songon i ma, amangboru. Olo ma tulang. Parsingot tu saut nangkiningan, sisada saut hami. Mauliate ma, malas roha nami, ina tolong keja. Na asi, na opot ma silas roha di hamuna. Songon i ma nang sungkun. Sada sungkun ma. Jala nunga tangkas be diboto hami. Ia ulaonta sadari on, i ma naung marujung ngolu amangboru nami, jala dipataruhon hamu nangkiningan tu dolok-dolok na timbo, panuanan ni hamu na margota, na marurat tu toru, marbulu tu ginjang, na marpar tu lambung. Jadi hami pe hulahulamuna manambai angka tangiangmuna, di angka pangidoanmuna i diboto hami nangkiningan. Molo amangboru i, ba, menurut hita, sai hurang dope angka di panggabean, di angka silas ni roha di hamuna. Hami pe tong hulahulamuna manangiangkon tu Tuhan i, sai asi ma roha ni Tuhan. Sai dioloi ma angka pangidoanta i. Na so tubuan anak, tubuan anak ma hamuna tu joloan ni ari on. Ima tutu. Na so tubuan boru, dilehon Tuhan ma nang na tubuan ni boru. Songon i ma angka na so dapot rongkap dope, angka bere nami. Sai dipatuduhon ma ibana na gabe rongkapna, rongkap gabe, rongkap horas, rongkapna na sahat tu na saur matua. Sai tubu ma dapotna angka sirongkap ni tondina. Songon i ma angka nang pinarsinta ni angka bere nami saluhutna, angka na metmet i. Angka na di parsikolaan, dilehon Tuhan ma hapistaran di nasida. Ima tutu, dipatuduhon ma angka parkarejoan molo angka na mangalului karejo. Jadi songon i ma nang di hamuna angka parboruon nami. Angka na matua, sai dilehon Tuhan ma angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamuna. Gas ma hidup raja. Asa tio ma aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sudena hamuna parboruon nami, sai hasuhuton. Sai siganjang umur ma hamuna tu joloan ni ari on, jala sitorop pinompar. Ima tutu. Asa andor hadungka ma inna tanggo, ihot ni lombu, tali pasa, togu manogu horbo. Pengpeng ma hamu saur matua, patogutogu pahompu. Sahat ma tu na marnini marnono. Ima tutu. Sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean di Tigaras. Horas ma hamu jala gabean, sala tongtong ma horas-horas. Olo, olo. Tuhan ma angka pangidoanta songon i. Ima tutu. Hulahulamuna marga Sinaga. Pasahat hami. Sise ni na parjolo i ma sise nami. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta marhite di pandohan nami di tingki on. Olo, betul. Di amanta raja, songon na nidok inang soripada na huparsangapi hami. Di partingkian on, huboto hami be, i ma di naung maruju, molo ni amangborungku na di pun ertik doli sian tongatonga ni amangboru nami, namboru nami. Anggiat ma di tingki on dibahen Tuhanta ibana di lambungna. Di tingki on ma didaphon hamu jala dipatupa hamu pasai ari-ari ni amangborungki tu adat na gok. Na manongkang sibaganding tua sian jolo do dibereng baga. Jadi molo di tingki on, ahu pe sian lae. Di pudian ni amangborungki do hataridean ni marsogot di hamu. Dos roha ni hamu angka laengku, ai bereng hamu namborungku na i, na matua do. Jadi godang do bisik hamu di hamu angka laengku. Molo di angka diboto nami. Alani martangiang ma hami tu Tuhan. Dipasahat Tuhan ma tu hamu marpangidoan na gumosal di maol ni hagabeon i, di hamu angka lae nami. Dipatupa Tuhan ma i tu angka tingki naeng ro. Di angka hagabeon di pudian ni amangborungki tu angka tingki naeng ro. Di angka na so sohot, lumobi laengku siampudan, dipatongon Tuhan ma sirongkap ni tondina tu angka tingki naeng ro, jolma na gabe tu angka tingki naeng ro. Di angka na marsikola, dipasupasu Tuhan ma i tu bisukna jala tu pistarna ma i tu angka tingki naeng ro. Ala di tingki on, ala di Kristus pun na sumurut di dolok ni Kristus. Tu angka tingki naeng ro, situbuan anak riris ma hamu dohot boru torop, donganmu sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa tangki ma inna alang, balinggang jala marhite. Tu joloan ni ari on, dipasahat Tuhan ma di hamu anak partahi jala ulubalang dohot borumu parmas jala paremer. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hata na uli pasupasu tu hamu angka lae nami. Sahat ma hamu horas jala gabean. Songon i ma sian hami hulahula sijalo. Denggan do manise nang pe naung binoto, sibilangan ni roha, sitinjoon simanangi, asa tangkas uju Purba, tangkas hami uju Angkola, tangkas ma jolo hami manungkun tulangmu tu hamuna sahasuhuton, tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate ma tulang na basa. Tangkas hami uju Purba, tangkas hami uju Angkola. Di na tangkas hamu tulang nami manungkun, tangkas ma hami antong pamereonmuna marboaboa. Raja nami tulang na basa, di ari naung salpu i, naung jumolo do dialap Tuhanta i ma beremi Ompu Herti Doli. Las di ari sadari on ma hutaruhon hami tu inganan.